Doslar, uzaq kútilgen kún keldi. Qaraqalpaqstanlı treydingge qızıǵıp júrgen adamlar ushın ájayıp imkaniyat. Kópshiliktiń talabı boyınsha jáne sizlerge wáde etilgendey, biypul sabaqlıqtıń ekinshi bólimi siz ushın tayar. Ádettegidey bulardı qolǵa kiritiw júdá ańsat. Bunıń ushın birinshi Investumnıń Instagram hám Telegram kanallarına aǵza bolasız. Ekinshisi, usı post kommentariyasında treydingge qızıǵıwshı úsh dostıńızdı belgilep ótesiz. Hám eń aqırǵısı, úshinshisi bolsa, usı videomızdı óz Instagram storiesińizde 24 saat dawamında bizdi belgilep repost qılasız. Doslar, bulardıń barlıǵı júdá ańsat hám eń áhmiyetlisi biypul tártipte. Jáne itibarlı tárepi, hámme sabaqlıqlar hámmemiz biletuǵın hám túsinetuǵın qaraqalpaq tilinde boladı. Joqarıdaǵı shártlerdi tolıq orınlap, direkt arqalı "Orınladım" dep jazıp qaldırsańız, men sizge tiyisli siltemeni jiberip qoyaman. Sonday eken, bul videomızdı maksimal ráwishte óz jaqınlarıńız benen bólisiń hám treydingdi Investum menen birge biypul úyreniń. Investum sizge siz oylaǵanıńızdan da kóbirek imkaniyatlar beredi.